Sigawule siwahuqa yabo. Yeah. Once you turn it on professional mode, yabo, which means isukile ke ngoku yabo, akusekho ukubuyamba ke ngoku yabo, phakathi yabo. So rule number 1 yabo, rule number 1 yabo, into efana uyenze yokuqala, ngena phaka iprofile yakho yabo, phaka iprofile yakho ujonge uba akho pictures, akho videos, akho text yabo, enento ethetha ngotywala yabo, enento ethetha ngecrime okanye yenza icrime yabo, enento mhlambi ebonisa umuntu obetha omnye umuntu or whatsoever yabo, abuse or something, you understand. Into nje engalunganga yabo, like into engalunganga engenobonwa umuntu ongaphansi kweminyaka elentuza 18 yabo, uzidelete zonke ezazinto yabo, uzidelete zonke ezawe, ungacingi uba okanye mhlambi le likes ezininzi, le yayitheni yabo, uzidelete ezawe yabo. Okwesibini yabo, eza videos ufike nifake le miculo yabo, fike kanye mhlawumbe umuntu efake yena ne-boyfriend yakho kanye i-boyfriend ne-cherry yayo, khali ngoma ka-Beyonce yabo, suse ezawe yabo, delete ezawe zonke ezawe yabo, ungoyiki yabo, suse zonke into ezinomculo yabo. Just nje into copyrighted uyisuse ku-Facebook wakho yabo, kwi-profile yakho yafestana. Facebook uza kunikile after professional mode on, uza kuthumelela uzawungena kwi-profile yakho, ungene ku-professional dashboard. Awufika pha ku-professional dashboard uzofika pha kukho i-weekly whatsoever yabo, into efana uyenze for iveki leyana yabo. Xa ungena pha uzawufika mhlawumbi kusithiwa post i-reels zibe yi-10 yafestana ngeveki yabo, kube kusithiwa mhlawumbi okanye fumana i-followers zibe yi-50 yabo ngeveki. So into ozoyenza wena after ungene ku-professional mode, yapha kula professional dashboard, from pha kula professional dashboard uzayibona into efana uyenze pha yabo. Make sure wena ucomplete la way, because the more ucomplete la way yabo, uba close yabo ekwenzeni i-engagement ezi-serious yabo. Uzokwazi uba nenumber ezininzi without uba wena ucinga famba uzothatha ixesha elide yabo, because the more ugqibeza way yabo and upost izinto ezi-clean yabo, ezingena-violence, ezingenantoni yabo, like iwe ezinormal, like uhambe uyelwandle ufote yabo, ulanduke uye restaurant ufote uthatha ivideo whatsoever yabo. But as long as uba ungaposti eza videos ufike kuphethe utywala kuselwa kusithwani, no, usiziposte eza videos wena yabo, because wena ufuna ukwenza i-business yabo. And abantu beza videos abanye babo ba-restricted for i-monetization yabo, without uyazi la way yabo. So don't think eza video kuba uzibona zi-viral zilola hlobo yabo ucinga fama mhlambi abantu bazo benza imali or something yabo. Because they posted eza videos bengayazi yabo uba eza videos azikho allowed ku-Facebook, but ziyatrenda but azibatyisi yabo. Babe khona ke abatyayo ngeza videos, which is ngabaclever, bakhona nabaclever yabo mhlawumbi babakhona, because as long as ba i-profile yakho yabo uzawuchaza uba le profile andibafuni abantu abangaphansi kwe-18 yabo, kule profile andibafuni abantu abangaphansi kwe-21 yabo, ndifuna abantu aba-over, which is ngabantu abanobona ezonto. Zikhona ii-account ezinjalo yabo, but wena mntu usebenzisa i-account ongazange watshintsha nto, eyakho i-profile afunekanga ufake izinto ezingenobonwa ngabantwana abangaphantsi kwe-18 yabo. So the more uba consistent kulo way yabo, yopostiwe ezi-grand yabo, ungayithatha ivideo ku-TikTok yabo, thatha ivideo ku-TikTok but ingabi nayo watermark yabo. Ingabi nayo watermark la TikTok uzulazula yabo, because akazi uyibhatala uFacebook yabo, because uFacebook andiyale way
uyacompetita no-TikTok, so akayifuni ividiyo esuka ku-TikTok yabo, so akayifuni la watermark ka-TikTok. So uzama i-app wena yabo yo-download ividiyo from u-TikTok yabo engena-watermark yabo, nayo i-app engena-watermark if uyayifuna zakufakela yabo ndikunike ube right yabo. So ithatha i-3 months only yabo, ube consistent nje wenze la lewe nithetha ngayo, le consistent wenze nje la nithetha ngayo, everyday post ifoto zakho umhle yabo, everyday, but ingabi nande netywala nezitheni eziphambeneyo yabo, otherwise awuzubheka yabo, awuzubheka sakularha thina yabo, engiyosabe besikuxelela yabo, awamamela ngokwakho yabestart. So ya yenza olu hlobo nithetha ngalo, ube consistent, uposte kwezi-grand, umane ujonga phaa ku-professional dashboard. Professional dashboard uzakucela yonke nefamba uyenze wona, uyaposta nje ngolaa hlobo athetha ngalo. The more upost i-reel, uba kuthiwe post 50 reels, the more upost i-reel iyakhawunta bayithi 1 la iyenyuka yabo, the more upost ithi-2, the more upost ithi-3 yabo. So the more usenza whatsoever ekuxeleleyo uba yenze iyenyuka lawo, iza kuxelela kayigqibile ithi complete yabo, then ulinde ke ngokenye. But the more ulindile usaposta wena unangwari yabo. For now if unombuzo you comment yabo, like ushare yabo, yonke kwenzela wonke umuntu azova yabo, sikwazini usebenza enjalo. Facebook monetization.